tápáíag na dtíine seo tá passport sa chu. Ach mar gur as caiir áirithe iad Darrell Resort, níl cead a chudul raig, mar ní haí a haíon tá an taair sa Garamán, agus tá séad chláirithe faoin Family Reunification Scheme, agus fuidir cead dul raig go dtí an Garamán. Éireann mán go raibh an taair sa Garamán agus tá an bhean seo ag teisteal agus séisiúr cluine ishi, seo an lead is sin atá ag cé agus tá an cuairim sin ar fad ishi. Agus tháinig siad chomh fada le Turkey agus ar an cúigiú lá fichead de bhíon an nollag. De bhíon an nollag an cúigiú lá fichead. Tá tácht, I think, leis an dáta sin. Cruach in úl dóibh sa Turk, nach bhfuil an Garamán ag glacha luacha, mar gur daeis atá a bhail ar an chríoch sin, ar an déobh sin de hir Syria. Ní hé an rialtas ifigiúil atá a bhail. So mar sin, ní a haon siad na passport seo, ní a haon siad na pápéirí seo. Tá an bhean seo níos tacha chomh fada leis an áit seo, agus tá sí agus a cuid páistí ina bríosúnaigh inis. Ní féidir le dul araibh, agus ní féidir le dul thairneis. Agus tá sí níos measa as ná mar atá anna chu daoine eile, agus tá daoine eile nach í san áit cean céine. Tháinig siad chomh fada leis an touring, dúirt daoine lé an rud seo a gó agus gan é a heispéint. Bhí aglairí é sin a dhéanamh, heispéint sí a cuid pápéirí agus tá sí an seo ó thine le. Níl sin an dul araibh mar tá an drám sin ISIS nó Daesh i bhail ar an cathair ina raibh cónaí orthu. So tá Macadóine i caint faoin accident of geography. A dhéan cinnte dé gur saolaíoch na daoine sin i Syria agus gur saolaíoch mise in Éireann. Agus díascaimh an timpiste sin tá siad in áit go bhfuil cogadh ar siúl inis, ach níos measa fós. Dá mbeadh passport a cé a fuadh i Damascus nó in áit éigin eile nach bhfuil Daesh nó ISIS a bhail, bheadh sí inis faoi láthair sa Garamán lena fear céile. Ach mar go bhfuil siad an drám sin istigh sa cathair ina rugadh na páistí seo ar fad agus an bhean seo, ní féidir le dul araibh mar ní a haonítear an passport seo. Is scannal é. Tá sé níos measa ná scanlach.